Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Oto dzisiaj wysławiamy Ciebie, święta Katarzyno, światło dane Kościołowi, który wieńczy Twoje skronie, jaśniejąca cnót darami, wiodłaś życie nieskalane, mocna wiarą i pokorna, poszłaś wąską ścieżką krzyża. Byłaś gwiazdą dla narodów, której blask przywracał pokój. Twoja dobroć przemieniła zbyt okrutne obyczaje. Pod natchnieniem Ducha Prawdy popłynęły Twoje słowa, pełne żaru miłowania i mądrości niezrównanej. Gdy ufamy Twej modlitwie, o Dziewico miła Panu, spraw, by Jego królowania wciąż szukały nasze serca. Bądź na wieki uwielbiony, Jezu, Synu czystej Matki, razem z Ojcem i płomiennym, Duchem dawcą pocieszenia. Amen. Dla Ciebie, Panie, zachowałam czystość, a teraz, oblubieńcze, wychodzę Ci naprzeciw z płonącą lampą. Alleluja. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do Niego wstępują pokolenia, pokolenia Pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem, niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dla Ciebie, Panie, zachowałam czystość,
a teraz, oblubieńcze, wychodzę Ci naprzeciw z płonącą lampą. Alleluja. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Alleluja. Jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Alleluja. Mój duch się umocnił, moje życie oparło się na Chrystusie. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich, Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu, według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasu. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie,
to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mój duch się umocnił, moje życie oparło się na Chrystusie. Alleluja. Mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Bóg otworzył jej usta w pośrodku Kościoła. Alleluja, alleluja. Bóg otworzył jej usta w pośrodku Kościoła. Alleluja, alleluja. Napełnił ją duchem wiedzy i mądrości. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg otworzył jej usta w pośrodku Kościoła. Alleluja, alleluja. Święta Katarzyna zawsze i wszędzie szukała Boga, a kiedy Go znalazła, żyła zjednoczona z Nim w doskonałej miłości. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana, i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Katarzyna zawsze i wszędzie szukała Boga, a kiedy Go znalazła, żyła zjednoczona z Nim w doskonałej miłości. Alleluja. Chrystus pochwalił tych,
którzy ze względu na Królestwo Boże wybierają drogę dziewiczej czystości. Z radością cześć Mu oddajmy i skierujmy ku Niemu nasze prośby. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty jako jedyny oblubieniec zjednoczyłeś ze sobą Kościół, swą czystą dziewicę. Spraw, aby on był święty i nieskalany. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, na Twoje spotkanie wyszły z lampami święte dziewice. Nie dozwól, aby kiedyś zabrakło oliwy wierności w lampach służebnic Tobie poświęconych. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Tobie Kościół zawsze dochowywał dziewiczej wierności. Daj wszystkim chrześcijanom łaskę wytrwania w nieskażonej wierze. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty pozwalasz swemu ludowi radować się obchodem ku czci świętej dziewicy Katarzyny ze Sieny. Spraw, aby zawsze się cieszył jej orędownictwem. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty przyjąłeś święte dziewice na swe gody weselne. Wprowadź łaskawie zmarłych na niebiańską ucztę. Jezu Królu Dziewic, wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, święta Katarzyna ze Sieny, rozważając mękę pańską i służąc Twojemu Kościołowi, płonęła miłością ku Tobie. Spraw za jej wstawiennictwem, abyśmy się zjednoczyli w misterium Chrystusa i radowali się z objawienia Jego chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.